Avrupa Birliği mevzuat uyum çalışmaları çerçevesinde Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından yürürlüğe konulan çevreye duyarlı tasarım düzenlemesiyle elektrik süpürgeleri motor gücü 1 Eylül 2017'den itibaren 9 Watt'ı geçemeyecek. Eskiden elektrik süpürgelerimiz 1000 Watt 2000 Watt'tı ama şimdi gücü 9 Watt'ı geçemiyor. Elektrik süpürgesi almaya gittiğinizde hala size 1500, 2000, 2500 Watt olarak satılıyorlar. Süpürgelerin altını çevirip baktığınızda motor gücü 600 ya da 9 Watt okuyorsunuz. Peki bu nasıl oluyor? Saçı sizden küçük bir bilgi saklıyor. Söylenen güç değeri motor gücü değil, hava wattı. Yani air watt. Elektrik süpürgelerinin gerçek emiş gücünü temsil eden bir ölçü birimidir. Hava akışının saniye başına metreküp cinsinden, emiş basıncıyla Pascal cinsinden çarpılmasıyla hesaplanır. Buradaki büyük P hava watt cinsinden güç, küçük P Pascal cinsinden emme basıncı, Q ise metreküp cinsinden saniyedeki hava akışı. Her zaman güçlü motor iyi vakum yapar diyemeyiz. Motor gücü arttıkça evet göreceli vakum da artar ama vakumu etkileyen başka etkenler de vardır. Mesela motorun verimi. Verim, harcadığınız elektrik gücünün ne kadarını işe çevirdiğinizle alakalıdır. İşe çeviremediğiniz elektrik enerjisi ısı olarak ortama atılır. Artık yeni süpürgelerde yüksek verimli motorlar kullanılıyor. Birçok elektrik süpürgesinde yüksek devirli oldukları için universal dediğimiz motorlar kullanılır. Kömürü biterek servis gerektirmesi, oluşan arkın ısı açığa çıkararak verimi düşürmesi nedeniyle artık özellikle dikey tip süpürgelerde yüksek verimli fırçasız doğru akım motorları kullanılmakta. Alacağınız süpürgeyi fiyat, performans ve kullanıcı kriterlerine göre seçeceksiniz ama mümkün olduğunca yüksek verimli elektrik süpürgesi almaya çalışın.